Даттәи ахеилак аиҿкаара ҳамҭазы ҳҭнықалақь иарҭаз ахәмарратә хыҷтәы ҭыԥ еибыҭоуп Европатә стандартқәа ирықәшәо. Ари аҭыԥ азааигәа инхо анацәа гәахәарыла ирыдыркылеит ас еиԥш иҟоу ахәмарратә шҭа. Анацәа иазгәарҭоит рынхарҭа ҭыԥқәа рҿы ас еиԥш иҟоу ахәмарратә ҭыԥқәа шыҟам. Аҩнеихагылақәа рзы зехьынџьара иҟаӡам. Арҩыза ахәыҷқәа рыхәмарҭа иахьыҟам рҭаацәа ахәыҷқәа рыманы иааррылшоит араҟа ахәмарразы. Уи адагьы ара ашәарҭадара аҵаны иҟаҵоуп, ахәыҷқәа џьара акрыхьыр ҳәа ушәаӡом. Ари ахәмарратә шҭа дыргылеижьҭеи мызкгьы ҵуам, аха уажәнатә аԥхасҭа аиухьеит. Ауаргьалақәа бжьырххьеит, иакәыршан агәамсам кажьуп, азараҟьа аҭаҭын ҵыблахқәа. Ари аҩыза ахәыҷқәа ишыҟарымҵо агра угартә иҟоуп, аха лаԥшра азҭо, анаҩстәи аԥеиԥш знапы иану ақалақь аҩбатәи аусбарҭа аиҳабы Алықьси Багателиа иҳәеит. Аҿар ргәыԥ роуп иҟазҵаз, агород иарҭеит, рыхьӡала иааҵаны ахәыҷқәа ирырҭеит. Ушьҭа ҳара ҳбаланс ахь иргеит, ҳа ҳахылаԥшлоит, ҳа ирзааҳҵоит, ахәыҷқәа ргәы днархьыртә еиԥш иҟаҳҵарым, ирыцқьаны еилырганы, нас хәыҷык иамҵқәаз егьыз аԥхасҭақәа ауеит, аха зегь ҳариашоит, ибзианы иҟаҳҵоит. Аҭаацәагьы изныкымкәа игәарҭахьеит пату шақәрымҵо ари аҳамҭа, уи инадҳәаланы имаҷымкәа агәынамӡарақәа рымоуп. Ахәыҷқәа хәмаруеит, иааиуеит, абра рҽазаарҵоит, аха адуқәа ҭаха рырҭаӡом. Хкыла иҟарымҵо ҳәа акгьы ыҟаӡам ара. Адуцәа ақәтәан ара икатаиуазар, ахәыҷы нас дызлахәмаруа еимырх. Иуҳәар, аӡәгьы внимание уиҭаӡом. Иуҳәеит ҳәа акгьы аанагом, дара ртәы, рхатәы ҟазшьақәа рымоуп. Пату ҳәа акымзаракгьы ақәырҵаӡом. Иҟарҵеит, аҳәынҭқар иҟаиҵааит ҳәа ауп ишашьҭоу. И всё. Иҳамоу пату ақәҳҵаӡом, убыс иазаҳауеит азыҳәан ауп, аӡәтәи амш ҳазхәыцӡом азоуп, иахьа уажәраанӡагьы абас ҳазоуп. Досу иԥсҭазаара, итәыла ихшара рԥеиԥш аиӷьтәразы иара ила далагароуп. Ҳара иаҳуалԥшьоуп ҳақалақь ацқьареи аиҿкаареи ахылаԥшреи. Милана Џьиԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра.